Pyaw shani rai u ga. Ngu pyaw shani rai u ga law. Okay, rai jang, chyeju hte, na hkum nang naw shachyen shaga ya rit. Shadang sha na shaga mying gaw David nga re ai, ru sai chyawm mi gaw Maran kasha re ai, htinggaw mying gaw Tangpaw ni nga ga ai, shadang sha na shingjawng masat gaw M002 re ai. Hpa bum mahkawn de shingjawng mat na rai? Wa a mungga ngu ai mahkawn re. Okay, yang, dat hkam sha yu na ya. Mai sa. Anau ni a ntsa hta, Wa a mungga ni ka-up nga ya du hkra, wa daru she rin nga. Wa nan hka mat wa rai tim, wa a kyang lai lan ni hpe wa ya du hkra, shingran hta mu nga ai. Wa na tsun ai ga ni wa, tengman ai lam hpe manoi nga ya du hkra, wa nsam hpe na lu. Shana yu dan yu shagu, wa akyu hpyi nsen na lu ya du hkra, shingran hta mu nga ai. Sari rawng ai wa, marai rawng ai wa, shari shaga myit rawng ai, myu saw ai wa, machye maja kyang ai let, kaja prin tsun ndai, wa a sa hkrung ladaw ni wa, makam masham hpung rawng ai, wa tsun ai ga ni, anau ni matu mungga hta, makam masham hpung rawng ai, wa tsun ai ga ni, anau ni matu mungga ai. Hello, Hkaw David. Sa. Gara hku dang gaw, ndai mahkawn hkawn ai marang e, anhte a chyeju madu chyinghkai wa hpe gara hku tsun mayu kun? Wa bai tsawra ai gaw, galoi shagu, anau na bai tsawra let e, Karai Kasang mungga hte maren galoi ma anau na bai lam woi la ai, sharin shaga ai, galoi shagu, shadum sharin ai majaw, wa bai chyeju kaba ai, grai tsawra ai. Yu ba sai, ding gaw, David a shawng lawm ai lam hpe comment jaw ai na matu, anhte tara agyi Abawk aten jaw ga ai. Gara hku tsun ra nga ta, ya na zawn, ndai mungkan kaw nga ai kawa ni yawng hpe e ndai chyeju dum sagrau gring ai hku na i, grai madat pyaw hkam sha pyaw hka, na e mahkawn dan ma wa ai majaw ba naw gaw, anhte hku na i chyeju dum ai hku na ba naw gaw tsun mayu ai, dai re majaw gaw. Good luck. Mai sai, chyeju kaba. Dang gaw, kanau sha, shawng ai lam hta, kaja ai mahtai lu ga yaw. Mai sa.